Karaj geamikoj, estimataj samideanoj, mi sentas min ege dankema kaj honorita pro la invito partopreni en tiu ĉi oficiala inaŭguro de la festivalo. Antaŭe mia patro estis, kiu ofte partoprenis diversajn esperantajn aranĝojn. Bedaŭrinde li forpasis pasintjare, kaj mi ofte demandis min, ĉu mi devas daŭrigi la reprezentadon de la familio Zamenhof en la movado. Kiel vi bone scias, mia praavo, la inicianto de Esperanto, donacis la lingvon al la homaro. Mi tute feliĉas, ke la lingvo kaj la ideoj de la majstro kreskas, pli kaj pli disvastiĝas tra la mondo, sendepende de la familio. Tute bonŝance, ĉu ne? Ĉar la familio Zamenhof ne estas tiom granda kaj eble ne estos eterna. La junaj generacioj espereble interesiĝos pri niaj lingvo kaj movado kaj allogas pliajn novulojn. Sed tio ne devas fariĝi iu sankta devo, nur sincera deziro kaj entuziasmo. Fakte ankaŭ mi mem estas relative nova esperantisto. Mi nur de kelkaj jaroj klopodas lerni la lingvon, lerni pri la movado kaj ĝia historio, kaj pli kaj pli konvinkite pri ties idealoj kaj celoj. Mi klopodas fariĝi vera partoprenanto kaj kontribuanto de la esperanta vivo. Se mi kontaĝas mian entuziasmon al aliaj iomete pli, nur pro tio, ke mi devenas de la Zamenhof-familio, des pli bone. Se miaj samideanoj ĝojas, ke mi partoprenas aranĝojn, mi feliĉas. Se kelkaj opinias, ke mi devas havi neniun apartan rolon en la movado, mi ankaŭ tion povas kompreni. Mi mem kaptis la esperantan viruson, aŭ ĝi kaptis min. La ideoj de mia praavo ŝajnas al mi pli kaj pli proksimaj al mia vivcelo kaj vivsenco. Do, ankaŭ mi volas helpi disvastigi ilin. Fakte, mi ne nur volas, antaŭ nelonge mi eĉ faris. En mia nova laborejo, prestiĝa psikiatria kliniko en Parizo, kadre de la klerigaj seminarioj por kuracistoj kaj flegistoj, mi ricevis peton prezenti Esperanton. Jes, la ideo de la invito venis pro mia nomo, kiu bonŝance jam estis ligita kun Esperanto, sed la unuhoran prezenton ni konstruis tiel, ke ĝi temu ne pri mi kaj mia familia historio, sed pli pri la lingvo, pri la ideo, pri la movado. Ni faris la programon kun Katalin Kovacs. Mi prelegis pri la historia kaj movada flankoj de Esperanto, kaj Katalin gvidis retmetodan fulmkurson, dum kiu ŝi spertigis al la ĉeestantoj la facilecon kaj logikon de Esperanto. La salono estis plena, ĉeestis ankaŭ la direktoroj. Post la prezento restis multaj por rigardi diversajn librojn, objektojn kaj bildojn. Mi ankaŭ disdonis al ĉiuj la libretojn Poŝamiko. Mi estis feliĉa kaj fiera, ne nur kiel la pranepino de la kreinto de Esperanto, sed ankaŭ kiel tiu, kiu povis transdoni informoj pri tiu mirinda ilo al siaj kolegoj. Fiera pri tio, ke mi jam havas tiun rimedon por senpere kompreni la mondon, vojaĝi kaj interkompreniĝi kun tiuj, kiuj same pensas, kiuj same sentas kaj feliĉas aparteni al unu granda familio en la nuntempa tre disigita mondo. Miaj kolegoj tre pozitive akceptis mian prezenton, kaj informo pri ĝi kaj la tuta materialo kun fotoj aperis en la paĝaro de la kliniko inter la fakaj prelegoj, kio tute ne estis tipa afero. Mi instigas vin agi simile, trovi eblon objektive kaj nealtrude prezenti niajn lingvon kaj movadon, ĉar laŭ miaj pensoj ni devas komenci tiun agadon unue en nia ĉirkaŭaĵo, en nia familio, inter niaj amikoj kaj kolegoj, kie ni ĝuas respekton kaj amon. Tiuj okazoj spertigos nin kaj preparas la vojon al informado en pli vastaj, pli neŭtralaj medioj. Mi nun konscias, kiel klare antaŭvidis mia praavo la estontecon, kiel klare li komprenis la neceson de ilo, kiu ebligos tutmondan interkompreniĝon. Ankaŭ Hector Hodler, kies jubilean jaron ni festas, senĉese laboregis por la disvastigo de nia lingvo kiel ilo por interkomuniki kaj ilo por lerni. Mi mem konstatis, ke pere de Esperanto en la lastaj du jaroj malfermiĝis antaŭ mi aliaj tavoloj de la mondo. Mi legis kun intereso plurajn originalajn Esperanto-romanojn, kun entuziasmo sekvis kurson pri literaturo kun István Ertl dum Nordamerika Somera Kursaro, pere de arta kurso de Katalin Kovács mi ekŝatis la arton de la pentristo Vincent van Gogh, eĉ mem komencis verki poemojn en Esperanto. Do, mi riĉiĝas kaj provas riĉigi aliajn. Hodiaŭ ni malfermas la Mondan Festivalon de Esperanto. Hodiaŭ, kiam la situacio en la mondo estas aparte malfacila pro la krizo, kiu frapis nin, nia movado ŝajnas al mi aparte grava, vigla kaj esperplena. Jes ja, ni kapablas, malgraŭ la malsano, la ekonomiaj problemoj, la politikaj problemoj, kunesti, uzante la ilojn de moderna teknologio por bela celo, anstataŭ por nur komercaj aferoj. Ni kunestas por interkomunikiĝi, interdividi, lerni kune, ĝui artajn kreaĵojn, miri pri eksterordinaraj malkovroj, dank' al la lingvo, kiu estas nia, ĉiesa, lingvo, kiu simbolas ne premon, ne superecon de unu nacio super la alia, de unu parto de homaro super la alia. Tio senlime ĝojigas min. Ĝojigas min ankaŭ la scio, ke malgraŭ la distancoj kaj malgraŭ la manko de ebloj vojaĝi, la mondo estas plena je geamikoj. Mi konsciis pri tio, ke kiam ni vere deziras ion kaj havas amikojn, kiuj apogas nin, ni povas atingi ion ajn, eĉ la ĉielon super la Babela Turo. Fine, mi dankas denove ĉiujn geamikojn, kiuj kunestas hodiaŭ ĉi tie, kaj aparte kore tiujn, kiuj helpis kaj ebligas al mi partopreni en la vivo de tiu granda familio. Ĝuu la festivalon, ĝuu ĉiujn aranĝojn, kiujn vi povas partopreni, kaj simple ĝuu esti kune.